Nangli kechengcheng Google Maps along damra click non. Dak click et pen ladak search here pu along, ladak three dots di dak click non, hala satellite mode bira. Anlo pulo tangte nangli lapuson interface theklongpo. Send feedback pu ladak click nangpo, non neli ke click adim. Dak send feedback along click oi. Send feedback along click etlo pote lapuson missing road. Non tovar aphansi neli thap paklangpo missing road. Te nangli non ke-click nang ke konat arong atovar si Google Map along kavelang ma, lapen kodak pensi kethap kepangchengji ma, nangli ri non, ri pamekara haladak nangli kethap kepangchengji adim along pen nangli hala GPS a-search ako pini abang nangli pini non neli click nang paklangpo. Plus along ber nangpo nangli. Atovar ber ponbom nangpo. Nangli komat arong atovar ma, nangli methang arong atovar ma, mate bang arong atovar ma, nahok atovar sitame nangli thap me. Google along lapuson arong atovar ke avelang pulo tangte nangli thap me. Non neli labangso arong atovar Google Maps along avelang, lasi Google Maps along neli thap pon pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Lapente ilitum mo non aphi sitame Google Maps along jongsi langlo pulo tangte laso atovar ladak Google Maps along klang ponpo. Lathonson thakthak si nanglitum methang arong atovar sitame lapuson cheta pon thekpo. Non ladak main road along an nangle-etlo. Main road along an nangle-et pen non hala athaksi along next pu along nangli click non. Next pu along click nang non. Next pu along click pen lapuson interface theklongpo. Report missing road pu along nangli kechengsi along abangke atovar amen, komat arong pen komat arong ma, lapente atovar amen koson ma nangli kethapji. Non neli Manduli main road via Sambe Teron arong pu tok pensi labangso kavedet atovar aphan neli thapdunpo. Manduli main road via Sambe Teron village, via Sambe Teron village, via Sambe Teron village. Lapuson tok pensi neli ladak arong atovar abangke thaplo. Pente aphi thu abangke road type koson atovar ma la nangli ladak click et pen lo pongte ladak theklongpo, lake local road, main road, car park, lapuson atovar theklongpo. Neli non local road click pensi dak aber vangthunon, further details, mane kehelo ko-an dak ajak keding helo ma ladak nangli tok nangpo. Kilometer 1 ma, kilometer 2 ma, kilometer 3 ma, non neli ladak kilometer 2 an bak doji. Lasi kilometer 2 pu tok pensi neli lopo. Non kilometer 2 tok-etlo, la lo pongte nangli hala send pu along click nangpo ke. Dak send pu along non click nang, lo plot nang, an lo plot tangte nangli lapuson theklongpo, points ta longji. Neli non 15 points an long-etlo jo. 15 points an long-et pen lake hala non avelang. Lasi mo next thu abangke nangli chetheklongpo. Lapente nangli email address do pulote hala email address along nangliphan non nangli kethap atovar mane approve etlo, approve relang pusitame nangli theklongpo. Lasi lapu-an neli than pensi nanglitum aphan kardom pajir-iklo, nanglitum ta thekpo pu ning akhalo.